Kawitang ponang carita. Inggih. Ida dané para pangrenga sinareng sami sané banget kasumayang titiang. Né mangkin jagi kawitin titiang antuk ngaturang daging caritané, ya. Sapuleger kang winarni. Yan mungguing bantang carita sané aturang titiang, boya wénten sios wantah sané mabantang sapuleger. Katatuan Batara Siwa. Carita sapuh leger sané aturang titiang, purun raris titiang nguningayang makadi linggih Ida Sang Hyang Siwa Suci. Maderbé oka kekalih. Linggih Ida Sang Hyang Siwa wantah madué Ida Putra kalih diri putran Idané. Sang Hyang Kala kaparabin. Silih sinunggil putran Ida Sang Hyang Siwa punika wut kaparabin Ida Batara Kala. Okan Ida pinih kaduur. Ida Hyang Kala punika kamanggehang putra olih linggih Ida Sang Hyang Siwa, wantah pinaka putra sané kapertama utawi punika sané pinih duur. Tata warnin nyané Detya. Yan mungguing putran Ida Sang Hyang Siwa sané kapertama mapesengan Ida Batara Kala, béh. Déwa Ratu Agung. Tata warnin Idané wantah marupa Detya. Ring sétra Ida malinggih. Asapunika naler uningayang titiang mungguing genah lungguh Ida Batara Kala wantah jenek malinggih irika ring sétrané. Ida metu Katekaning sapamedalan Idané, embas Ida Hyang Kala punika naler pitatasang titiang. Rikalané wuku wayang. Sapamedal Ida Hyang Kala punika wantah Ida embas, rikalaning punika nemonin wuku wayang. Okanesa alitan. Pandegang titiang nyaritayang putran Ida sané kapertama, né mangkin lanturang titiang nyaritayang putran Ida Hyang Siwa sané kaping kalih utawi sané cerikan. Hyang Kumara kapasengin. Putran Ida Sang Hyang Siwa sané kaping kalih, wantah puput Ida kapasengin Hyang Kumara. Taler embas wuku wayang. Yan buat sapamedalan Ida Hyang Kumara punika, wiakti tan pabéda ring iraga, naler nemonin punika wuku wayang. Warniné bagus apeki. Embas Idané wantah asiki rinapkalaning punika wuku wayang. Nanging sané mabinayan wantah rupan Idané, Ida Batara Kala marupa détya, Nanging Ida Hyang Kumara méh Déwa Ratu bagus tan kadi-kadi. Ring siwala. Buat linggih Ida Hyang Kumara naler pitatasang titiang. Wantah puput Ida Hyang Kumara jenek malinggih irika ring Siwaloka. Kasinangga salah wetu. Mawit sangkaning embas Ida punika rikalané nemonin wuku wayang, raris pamedalan Ida punika kasengguh salah wetu. Sang Hyang Kala lintang duka. Duaning Ida Hyang Kumara kasinangguh Ida salah wetu, mawastu raris Ida Wiraka, Ida Batara Kala, Déwa Ratu, banget pisan menggah pamiduka. Pawetuané kapatehin. Sané dados jalaran menggah kabrahmantian Ida Batara Kala riantukan sapamedalan Idané kapatehin antuk arin Idané. Mapikayun. Mawit saking irika raris makadi linggih Ida Batara Kala mapikayun anggan Idané. Pedek ring Batara Siwa. Yan daging pakayunan Ida Batara Kala boya lian, gumanti ayat tangkil mamedek ring linggih Ida Aji, Ida Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Kala raris lunga Inggih. Lan lanturang titiang antuk nyaritayang daging caritané kocap né mangkin. Ida Batara Kala sampun ngawitin Ida mamargi. Siwa loka. Kaparani. Yan buat sapamargin Ida Batara Kala punika boya sios, wantah jumujug ngungsi punika genah siwa lokané. Kasambrama Sang Hyang Siwa. Nénten ja panjangang titiang nyaritayang pamargin Ida Batara Kala ngungsi siwa loka. Kocap né mangkin sampun prasida rauh ring siwa loka, digelis kasambat sara, kasambrama antuk ajin Idané Sang Hyang Siwa. Sang Hyang Kala. Jua cening. Yan daging tel pangandikan Ida Sang Hyang Siwa, waduh. Nenek Hyang Kala pahingandika. Enak-enak ngadeg-ngadeg rumuhun, cening-cening Hyang Kala mai malu Déwa, negak malu Déwa cening. Nembé cening. Rawuh tangkil. Cening Batara Kala kan aji Déwa, dadi buka tumbén I Déwa teka mamedek anaké buka aji. Apa ada pabuat sarat I Déwa teka tekéning aji. Laut tangis Déwa matur. Apa prayojanan ta dateng mrangké, lah warahakana lamakana sira rama ya bapa sida maweruha. Cening Hyang Kala Déwa, satuayang tekéning aji apa tetujon I Déwané teka, pang sida aji nawang cening. Bapa nyadia mamireng. Lautang pasadokang tekéning bapa ané jani, ané mula dadi pabuat sarat I Déwané. Sangkaning mula sadia bapa madingehang atur I Déwané. Atur cening sané mangkin. Nah, cening Betara Kala I Déwa. Kéto buat pamunyin aji arepé tekén I Déwa, lautang ané jani matur benya cening. Kala ditu Sang Hyang Kala. Mangabakti. Riwau mandeg daging tel pangandikan Ida Hyang Siwa sakadi asapunika, pih Déwa Ratu. Jeg teka ngod ngaturang pangubakti Ida Hyang Kala. Singgih Ratu Hyang Betara. Singgih, mboh. Mboh. Sugra pasang tabik, pasang tabik ikatunan angaturaken punang bakti lamakana natan kekeneng sod-sod upadrawa. Inggih Aratu Betara Sang Hyang Siwa Palungguh Iratu, ampurayang titiang ngaturang pangubakti aji. Pangrawuh titiang mangkin. Yaning manut tekening daging baos aji sane wau, wah, mabener. Satepung pinara yudana rohana singsal, pih aji. Napi luir daging pangandikan Ratu wau wantah patut punika aji. Tangkil ring singgih Betara. Mawastu sakadi purun langgah langgiana, prasangga titiang ngadpada ring jong Palungguh Betara kadi mangkin. Wénten pinunas sujati. Napi kemawinan titiang rauh memedek memekul ring jong Palungguh Iratu, duaning wénten pabuat sarat titiang sané jagi aturang titiang ring linggih Iratu. Mangda Ratu manugrahin. Yan daging sarat titiang memedek linggih Iratu kadi mangkin boya lian, wantah wénten pabuat sarat pinunas titiang, Mangda ledang Palungguh Iratu mapasweca, mapinugraha ring dewek titiang. Titiang jagi nadakipun. Sarat pinunas titiang ring linggih aji tan wenten lian, wantah meled pisan titiang, mangda aji mapasweca, pang sida ban titiang nadah adin titiang aji. Iya dirare kumara. Wantah sarat pisan titiang mapinunas ring linggih aji, mangda aji sweca, pang sida antuk titiang nadah adin titiang, iya Irare Kumara. Duaning purun mematehin. Napi ngawinang titiang dot nadah Irare Kumara? Duaning adin titiang iya Irare Kumara prasangga langgah langgiana teken ingong. Bani mamada-mada saplekadan ingong keto aji. Mbas ipun. Yan buat Irare Kumara punika matuh-matuhin plekadan titiang, titiang lekad di Tumpek Wayang keto masih buat plekadan adin ingong, iya Irare Kumara. Rikalaning wuku wayang. Yan ingong lekad di wuku wayang, kéwala adin ingong Hyang Rare Kumara matuhin plekadan ingong, rinakalaning nuju Tumpek Wayang.